Үмүт үтүү күнүнөн күндүк кең эле мен сахабыт сирин олохтоохторо биги күндүк көрөчүлөр бит. Бүгүн эмне үгөс курдук керени керек сир үтүүнү түстүр сырдыгы сыжайыр керек истелеңе бириге эгени уруйду айхалды көрсөбүт. Онтон мен бу илибер тутан турар карыскалым ураты карыскал болар. Оны бу эхиэка адамбыт ураты белек болар күндүк көрөчүлөр. Аксыня 31 күнүгөр саха национальный күрдөр жетинер компания ханалыгар эгени номно үгөс болбут браханиктага улуу сыргак берилер эги таптан көрөр истер артисттар гыт ырыалар гыт онна 10 жыл бар күйтелдер эгине ону теңе күндүк көрөчүлөр бүтүр үтөөнү керени сырдыгы түстүр саңа жыллагы белектен бу магнит карыскал туунан кепсиях бүтүн багарабыт бу магнит карыскал кахайыттарын сыыналаах белектер күйтелдер онун же саңа жыллагы түүн эбеягдыгер соочу белектен остун дээнин ырыякпыт эте саңа жыллагы белек магнит карыскалы аксыне 31 күнүгер диэри аржинкидзе улуусөтүрдөн агыс нөмериттен маңнеге тээстен ылыыхытын сөп эбетер туймаада тырка маңнеге тэгеремие эханан атыга таксан туралар онун же үтүө түгөнү мүчү тутуман багар бул келбит жыл эхиэхере белегин утары унууга же онотон биги өрүү үгес болорун курдук күндү жомудугар серге битигер анан тухалаах ураты дириңиз коонок темалары өрүү арыярга жулуабыт онтон биги берибит бастатан туран жээ керген ээлеригер эбелеригер бу жээ керген ологун тутан олорор жонугар анамытын быхыытынан биги бүгүн ас үөл тематын дириңник ырытан корутан көрөргө сананыбыт маныха бихиха касты түрөт бар олортон бирдестере оны самый сүрүннере бу андойдутун картатыгар бүгүн андойду тук боло турарын кетен көрөр буллакка бихиги дойдубут уонна бихиги чулан этаха регионбут бу онкология наха элбээбититтен араас ыры аныгы ырылар наха элбээбиттериттен кеетон жиксине ханыр барытын бээбитутту бире көрөрө истехе жүржөн булуктаакпыт онуака маныха туук түрөт болбуту деңе специалисттер андойду чоонайдара этелеринен бихиги дорубиебит агы хомбырхыныгер тие билигин тулалыр эгеттен уонна бихиги ахыр аспытыттан тутулуктаак дилдер маныха оттон үөлери уңордан гиппократ эпитылары биге бүтүгер сынаабыдыр катанан калбыттар человек есть то что он есть тен учалыдын этен каалар бута бар ол эбетер бу үйөлээх эти тугэтери бу үйөлээх эти этеринен колубура кихи тугу ахыыра кини дорубуята уонна кини олого диэн онтон биги күннаага олокпутугар бүгүн аныгы сахалар диэкка дии уусайынан коратка тыга олорортон тутулуга хуук тугу ахан олоробутуй күннаага рационмутур бихиха туук кирери маныха бу ыйытыкка токкору билеребин мин каздаганы бээм хастылаактарбын улахан бэбиттен ары хастакты жонтон ыйытан көрдүм күннаага бу продуктовый корзинагатыр туук кирери диэн сөп онуха же майонез сгущенный үт йогурт диэн этен тураллар онуту билгин бу аныга ас үөл араас көрүңөл бэбиттен союбу соогу элбэх байдык бихиге ахыр сиребиппит же бу истеригер туук кутталаах этиктер баалары диэн мин бээм интерхерген көрдүм төхөт ошондой болбатакпын оту билгин интернетке информация элбэх составы манна барыта хурулла жер холобро бу соевый соус эгер е214 тен эттик бар сөп кини аата этил парабен диэн же бу этил парабенме түрдөк күстөк аллерген болор бит онна элбэх эксперт эппитинен бу келин холобура кастахылы быха элбэхтик соевый соу биткиха кини этигер каныгар рак опухоли үөскенди барарыгар онну оннооор төрөт болун сөп кутталлаах ас тен этелдер сөп аны булас гушонны үйтени жетти ого хааспытыттан бары наха билен сир аспыт болукта би самый миннигес бу ханык багарар гушонны үйкке билигин аныгы пищевой промышленность аныгы көрүңө буллага дии онун пальмовый масло диэн бар бу пальмовый арыыбыт туук бар мороженойдарга тастан кири биле улахан хоботтор оңорбут сливочный арыыларыгар ынак ырыдыгар иниер барыдыгар билин кутулдар болбут эбит бу пальмовый маслобут кухагына дийн кини 37 градуска жиннаах ынак арыыда ууллар эбит буллагана пальмовый масло хайдакты уулубакка же биги эпитер симитер иңен хаалан эмне кухаган эттектер үөскетен серьезный ырыларга терден сөпөп онтон самый сохуй будум диэн биги күнайы же йогурт тиэбит араас эбиликтеэх коюу йогурт өссө кырхан ыналаак болор онун бу йогуртпут төхөнөн коюу даганы кини ихигер олус элбех е435 тен эттик бары бит сөп бу күстээх эмульгатор онун стабилизатор биги мороженойбут уллан каалбатын йогуртпут бу коюуда маны өр хырыттын диэн производстволор эменник эбелдер бит оңорон таараачылар ол эттик бит е435 эттик бит бу шампундар бытыгар суунар гелдер бытыгар сери суунар гелдер бытыгар эме барыта баалар бит же күн бүгүн бихи тугу ахы сихи жабытый дорубиябыт онтон кайдах энчирен сүбүн бихиги билигин сахабыт сиригер бир баар суук жатар бакка батанар чоонайдылар бытын кытары кепситиякпит сехили билсиякпит
Же уна тобо аз уйл тухунан кепсе пичче биги кайдах таганы кинини ингербап тараха тамата бола тоға дейта хана бүкін бүгін биги аспут уйлбут егетер улели хиджер кеге кини болар. Ульяна Михайловна Лебедева, Максим Кирович Амосафатынан, Хотугулы Ленген Федеральный университет хинан дробай аху юлю чинчер институт салай ачыта, уна дробай харыставлы министерствотын диетология салатын сурен специалия. Кінді кирашлар бит джекар сиоғын, утекін болықтын Ульяна Михайловнаға. Же. Бу күннерге эн икки улахан тарахыны же илян сағалан үттін, оныты бұйыл рэ болбатақ, бұры күннерге болбатақ уяған олаққын онны анабы кейі болаған бұ ас үйел әйгетігер. Күн бүгін бігі саха жонны, оты ұса саха жон болу, анығы кәм жонны, ас тұхынан самый сүрін түгі білектақ бірген ханағар. Ас тұхынан... Тұх күтталлақ, тұх күттал бігеха. Сатылан тұрыр еді қача. Бастатан тұрын үйдекінен, онтан ете аз тематығар әлбәқ маңны көріңнер бағылыр. Онны медицина егетігер беге білер бітінен аз кейі дұрғы етігір үчөй жайылақ болуқ тақтен. Олген онның түгенттен сағалан тұрын, қаз бірді кейі олғын ұстатын тұқары хастарынан атын-атын периодтар барар болады. Төрігір оғы инетін иегер ғыджан сайдыйта. Онтан төрігін баран күра оғыса ағығар қайдақ сайдықтаға. Оскола жетсат, оскола ғастаргар кемнергер қайдақ сайдықтаға. Онтан туқсиппит сағығар қайдақ сайдықтаға. Онна туқ күджан әрер кеемия қайдақ сайдықтаға. Ол периодтарға барыдығар ете ас а... Аз ағынан бетін олығын онына дұрғы бердің тұқ тұрғыр, тұпсарығыр, челгетіргер, хөптек аз бар болуқта. Онына болағына тұқ дейін. Қолабыр білген, мен тек ракей разбор, олық көп кірі разбор ұңырдым, хөп еті ұрты ұңырдым дейін, тұқ құтталағы қатектер керелдер әптір. Бұл күн айы ағы жер аспыт болаға дейін. Оны, білген, мен Онтан бігі қасынық бұты дейділер қолы бұра. Еті күтталлақ байы әйтіктер жа ағылы ғаджалылар, бұғатын хұрулы ғаджалылар, қас біде састағыр барыда, еллі ғаджар ол кестел болбадақ, оны барытығар әтер әтланар дейі. Отшығаны қайдақ дұру бе, ол қайыбыны дейдер, бәйбін қолы бұра қатшықтыны мұны дейділер. Түгім білен кендер Оты кестел болбатақ, ете астарынан бігі бары ағы ғыджет. Отын бары да болбатар әлбәқ бұрыған нелене, ғақайырын нелене де. Онына болағына бігі екі тәнче бір ғылақтан институт здоровья, онына Дұрғыбай Қарыстабылын институты білген Құтғылу Ленге Федеральна университетінен керер тұх научно-исследовательский центр медицинский институт ғынан керер салатынан, еті чінші ені бігі үйді ғыджауды, екі тәнчі бір сылақтан. Онына болағына тұқ алтта маңның конкретнай ұлыстар, онына біле қораттар керелер. Ол негелене тігер қайдақ ағырларын бігі, оның ағыстыл егер, хүрбетчі ғыл егер білләк бітті бәтті. Онына еті астар барта балылар. Онына балыларын тағынан білеген тұқ әтерінен, науға методика әтерінен, етінне ұже ұлылыбы турақтар да балылар, араз документтер да балылар, ол нормалар да балылар, ол нормаларға хөпті бәспеттен. Ол нормаға маңныктен әтелілер. Рацион дейді. Бігі рацион мұтуар маңның астар балылар. Еті майонез бар, кока-кола бар, генерас маргаринлар балылар, денгетті тәғатте. Олар біліңе рацион мұтуар бар. Олеген бұл мен әтірбенен қолыбыр маңның бігіге кепсе тейбейді. Оны нұрокка жұңы тердәйін еті тұқ ағы үшөйдік бәйін нормағын білен. Қайдаға ғықтақын, асынымның принциптарын білен, бұл білілік болуқтақы еден. Білі сүрін өтшуаны тұқылады. Білі сүрін, білі информация сүрін тұқ ұролу аңыр, кеге қайдақ ағырығар. Оны қолы бұра, өтін альтернатива ола бәтір кеге талар қықтақ бұла, хем бір қандықты түгенге, жа қайдақ талабы дейді өтшуаны? Ите ағынын өлінен бейіні чіптегі дейденге хама үшігей көріңеден бұл қолы бұр экологияға болады. Салғын кеттейді ғана, почва кеттейді ғана, атын көрін кеттейді ғана біге государственный уровень тоқты ұлылы батағына бір кейік ғайын көндірір кеға соқ болады. Онтын ағылығың
ахы қас бірді кейбейті талар. Олихин болланы ити көрін тух управляемай фактор ден аттынар. Бұ кейі білейлі болғана, бұ қайдақ ахы, қайдақ ағы, қайдақ ағықтағын білер болығына, итіне бейті управлайдыр дені дегпін бағырым. Ол мағыңы келді, керен баран, қандық ағы сияқтаған бейті білер болығына, ол астары ұлар болығады. Онтын, онны үшігей ағы ұлар болығына, үшігей әрі асқалы ұқтағы. Ити как раз бо махин полкаларыгар. Да, производителлери баннык тохтурга упорядочивай дырга эме итинтиген хүрүн оролах деген этипин багар. Бул студия этеке бу атылгачы производитель ол бетер оңорон тахарачы тугон оңорон тахарарын атылгачы бахарар келин деген. Атылгачы бахарар. Тогол этеке бие хачы бутын ото бирен туран ылар болмак. Ол бетер күндү көрөчүлөр хөп маннык тине тех бирин багар бут бихите. Биги ткандык агы талан ылар бут бу кенегас килех. Ол бетер оттон Бұл бәйбі тараға месіней оңыран тахарачылар бұттын, натуральный ары бәтті қоғыз састаптақ астары таланылар болылақ бұттына, бұл компаниялар бұл оңыран тахарачылар өттін. Оны білен көрін қайдары далағынары да кәңе әнігер болылағы. Оның бат туғынан ән туғы әтекін сөбілемі қалыны. Бұл білген бат нәл бәйті көрінге үгіз. Аны күнайы білі әңін арас жа компаниялар, саға жұнығар әме таққан еңелілер әңін арас қолыпырачы хорығыр сеті бойды маркетін күрдік, хорығы маннық бейділен де жонатылдар, өнті мен ғана бар медицинскай хоғыз өті әйге болла деген. Мәнінік кейі кәлін ән маны хиқтақын дейірі қолыпыр әйе қақ. Итінде мен әтербінен маннық Білген қолабыр беге тұқтар бұтынан чинчейі бітінен негіленіне тұқ рационы хөпті бәспет ағылықтақ дені дебітті. Нормаға хөпті бәспет. Ол ехім болығына, нормаға хөпті бәспет болығына, оны дополнительна іте баттары әмекілері қанады ден. Ол ехім институт бітәне тұғынан құрый бұтынан кеге ағылығын формулата ден бар болы. Онна натурально ағылықтартын атын өссе тұқ баттары әмекілерерге дейін. Онна ғамы қылавная тұқтық грамотнай дікілер еққанады де баттары. Оны тұқ бар тұға ден ете сетевой маркетинге, маркетин системе дегер, кенлер әме үшігей білейлі ақ болуқтақтар. Ете баттары тарғатарларыдар. Білден тұр? Ол білей... Ағы қайдақ үш өйдік тұттан жон доробиетін тұпсарарға ден, ол сетевой маркетинг туға сыйлы соруға. Или болғаны бұ кеге бәйті білейлі ақ болан, оны қайдақ ұлан ахан бәйтін доробиетін бұғыр көтірге ден болуқтақ, сыйлы ақ болуқтақ. Мен болғаны маннық ден тұқылыбыр тұс бәйім ханығы бінсіп, өте келен қолыбыр ән кәлсі еқтақын, ән тұры еқтақын еңінік. Әтер қолыбыра түріеті қоқ әті құттың арас үріттақ болын өп. Тоғы дейтіқіне бастан медицинскай аналистар балыр білген арас, біз тұқтыр көрдірірде, арас микроэлеменнер әйеқі түхі барын, туғын тейбетін. Оны көрін әрі баран, медицина түттен қартынын бардың көрін баран, онтын жәм еқі тұқнада біті, тұқ тейбет әбіті, оны мен еқтақ пінден. Ото көрер боллақа олық үшігей. Онына қолыбыр лабораторнай тұқтыр чинчейлер бар боллақтарына, оны специалист көрер боллағына, итіндік возможность бар боллағына. Онтын иккеге боллағына ити баттарың әме профилактической ден олады, херетер, тұқ көрін әлбәбәтін күрдік, бұған көрін. Ирин, например, тұқ күрдік. Профилактическай, онны болағына лечебіне өттілі ақ болар дейін. Назначениялары атын-атын. Олығын болағына қолыбыр еті дефицитіне тоқтарға кальций да болуын, магний да болуын, тоқы аскорбинка да болуын қолыбыр. Етінде профилактическай дозалары дейіне жон үшігей баттары сияқтақтар. Әмея дополнительна рационларғар. Оны хорық жоннар, оны нәрі жарығыналдар. Қолыбыр еті тұқ атын компаниялар бербіт, баттырынан онан әрәйдже біт, тұқ бейбіт, рацион бұтын, рацион хоқ болуқтақ ден күрдік әп, онның сыйға, тұғы дейтіқіне кеге бастатан бейтін тұғалақ хоқ, рациональный астақ болуқтақ, рационнақ астақ. Олады болана тұққа. Әт үйт, балық. Да, основной ағылықтарың натуральный астар.
бастан, батта, эти юстебитин, балыгын дебитин, туак килепті болын, килепі, үгіз жоннар қайдағыры туақтаваттар, ылымматтар, но килепке наға чуай туақтар элементнер балылар. Ол элементнер қолыбыр кейі әттігері кейреннер үшігей туғалақ. Қолыбыр туқтар келепті, туқ туғалағы келептек. Туқ бары қолыбыр келепдегер. Килепке наға чуай білі витамины группы бөден бағы. Ол витаминнерін ғамай ити туаққар продуктағар балыр. Әлбәк көріңе. Біраз кейіп жоны кейін, білір болады витаминдерін ға чүкө ини. Күргіттір олақ келебе. Туақ бар еттікер бар дейер кейден қамсатаннар ол ити эмигир проблема денетенді әжірейіне. Ол проблема дегер хөп түбәгіннерін итікілеп олық аккастыналар. Ол көнен баран қанлық бағарақ туаққа норма ден бар болар. Норма уже хұрылағыджар, тоққа российскай нормалар хұрылағыджарлар, оны бейге болағына ете бейге ұслобы ебітігар, тұйы сайылғалақ, сағасерін ұслобы етігар, қанық нормалары көрір бүтін чинчей айджебіт. Антон, әте білген кәтән көрі өттетігі, қолыбыра сахарин еленетін ұрдық шулан, бейге оғылыр бұтығар, бұ үнен әрекшіп бұтығар, қанық қолыбыра элементнер хаметін беттірі, тұқ депесиді көстірі. Бейге тіне ұскола оғылырғыр маңық астарын көрбіп бірі кетігінші ағыстылақтын. Онына үс исследованияны етті біт, чинчен көрі өйіні. Бесті сыл болы болы. Екетігінші ағыстылақ, екетігінші өйіні сыллақ, екетігінші оң ағыстылақ. Онына бейеға ұлаған государственный тоқтар документтер соқ боланнар, соқ әтілер олығын болығана еті исследованиялар бұдығар тоқ маңық наға олар ие соқ әті. Олығын тоқ бұлырын үллері ағылақтан ұлаған тоқ қамсағын барды. Оғы ағылығын қайдақ тоқтан тәрейен үйтабыты ден тоқ дұрғобыя қарысты болын министерстіветі, өрәғыри министерстіветін иінен ұлған документтер ұлылынылар. Концепция кейді, оны тоқ бұлан ұлылыны. Ол бұланға бейге үләлі хиджер тоқ бұтын механизмытын ұян берді бейді. Оны болағына ити ұлған исследованиялар бұт иінен бейбіт маңық фрагментарны исследованиялар оңыр бұп бұтығыр. Да, подростықтарға қолабыр тоқтарын чинче бепепеген қаннаргар, иктергер, биологическай средаларға болады. Чинчи бепетер кальций даны, тоқ даны, фосфор даны, қолыбор, тейбет. Оны болағына, оны біле подтверждайдан бігергетін, дейбі күтік бігергетін, тоқтарын, ұңақтаргар минеральный составтарын ұңақтарын. Тоқтабы бұд, чинчи бепет. Онына, ете подростақтар 15-17 астақ подростақтарға ете тоқтен остеопороз тенгері барды. Ол тоғуар түрдон чабырген оғыларға еті тоқ болады. Аңардара болады, чинчи елебет оғылар аңардарғар. Ол ғыры предвестниктара бар әділер. Бұл остеопороздың білі ұңғақ ұңғақ, да. Қанцы тибететтің әбілі әжіна әжір болар. Әжінар болар, аға. Онына ол предвестниктара бар әділер, олығын болағына етінне бұл тоғын ағығылығын ұруыла ұлақан солталағын да қастабы бұд. Оның білігін бейге бұйыл бейіз күлін тұтар бейіз күнігер, оң чығыл толқұйдан мұт болады. Үшігай бағайы туғы келдерді біт, программаны келдерді біт. Туғы оғы ағылығын ұскола, оны детсат оғылыр ағылықтарғар ден. Оны ол программа ғамай основной туғынан көріңінен болар, менюлары туғы разработкалады. Ол менюлар бұтығар бейге ұслобия бітігер хөпті бәр, түйіс айылғалақ ұслобия бітігер хөпті бәр, онына бәйбіт месіней тоқ бұт сырйо бұтын продукцияларын келдерін тұрам бұт. Қол бір түгі қаянды хектағы бұл оғы ұлатынар әр оғы? Бірген ұттың өрөбілерге елер оғылырын әжендерін әшідік бітсе хедерлер, қолы әбіт ұнына пұфқорын кемірін кейді көрін бұрын қолыры өрөбілерді әрді. Түйіннен натуральный болар дағына, хоч ұнның үчігей.
Алгын барта натуральный болуқта. Онтон натуральный алгын тибет болуғана, ол натуральный алгын игнарастан біле технологическая кулинарная обработка тұнытан берек көп болады. Тупсаран. Тупсаран, бердіқіне оғы арас-арас алгын көп дүйір бұл. Құрық қасыры ай бірді, бір көрін алгын көйіне бет сиебет, тойтықыны кене айылғатын еме... Учет тұққанады. Да, учет тұққа кене айылғатын тұпсары қанады болады. Боллана, Эльбек, Арас, эти Тугасанпин требованиялары деннер баллар, ол требованияларгы барта суруллахиддер. Ол то суруллахиддер требованияларынан беги бейбит тухпутугар хакахирин условиятыгар хөптібейнерін разработкалары дитабыд. Онна тухпар основной көріңнер бар-бар болалар. Эт юй тахалыга балык Балыкпыт беги те хастаптарын Эльбек ученыйдер инники исследованияларга өреп биттере. Онны өреттері дағаны, онны олығырамыд ете үшуэй бағайы рационларан ұртаты бұд. Онны туақ осколаға, осколаларға, оны детсаттырға, оны келлерін әреп бітті. Жа. Онын отто қамсағын бары бітте қады, беги харсыңы бұд хырдыға бітте қа. Онын беги күнді ученыйдар бұдығар бұлян, Михалына егіне сірейдетен тоқ барын қамандағар, коллегаларғар біргөлілер, жонғар әргеғар мақтал бұдын тердек бітеті, өсі дағын отто бұл студияға сөк біт, арас өте ғонынлары бәтті қайчын шейлері ұрдық біттен. Мақтал барғарын. Жа, онтан салқы бұл аз үйел, онна дұрубия бұд тула кәпсетей бітігер әдір ұчуаны күттігер Анастасия Григорьева, Сахасерин аға медицинді проблемаларын чинчер, научный кин, научный үлхейті болар. Онан жа бігеға бүгін наука жонғаргеті үлджеттілілер, күрджік тағаны наға интерегене, онна сонын көсті бәйбітер дағаны жа. Анастасия, ән олсы интерегене бұл диссертацияған хүрия жүрі біккен, ол диссертацияған хүрия ары жа интерегене чинчейлерін ғор бұққын, бұ тұғынан ұтта бар жонға кәпсен халықары. Тұғ, сыйла, құрыптақ үлені біккен. Мен диссертациям тяжелый металлар көтігісті, кімдер бігігі тұз бәйбітігір жайылара, айылғаға, кіне қайдақ мұнық серттен үнәйге, қылға, қайдақ бәрелерін, қайдақ барарын, түхі мұнюларын, қантан кәлерін, оны көріп бүтім. Тяжелый металл дейінгі қолы бұра қаны кеттіктер кеселдері? Тяжелый металларға бігігі Бәм үлебінен свиней хекелер біппет, кадми, артуч, мүшіяк, цинк, медь, марганец, денек көрімнері бігі көріп біппет. Онтын, ететтіктер болағына бігі қа туғалақтыр дұ, әбетер бар болалары күтталлақ дұ? Ететтіктер бігі қа бар болалары күтталлақ. Олық оқ болықтақтыр? Олық соқ болалар әме табылы бар. Әме табылы бар. Бір бірді әмінің тоққа жақтақ. Нормаға жақтақ. Нормаға жақтақ. Кеннер бігеғі мұнюлдан керен бардақтарына, сылттан сыл ағалық бұтын кітірі, бігетінің кітірі керен бардақтарына, кеннер бігеғі жайылара көстер. Сағырын керен бардақ бұтына, әлі иммунна система бұт мөлті өтігіне, ол жайылары ғаразы тоқымет ұрыға күбілуен сәп. Қайдақ оны кейбілен сөбі қолы бұрым, еға бұрты өтім әлбәбі бұғылақ. Ой, тұғыра болды, әнде бүкірді қайдақ бәғін керемін. Бастықы, бастықы тұқтара бүйеға қайдақ көстіруден. Кеге баттаға өлбәқтік түйен барар, қожаты қоғағам болар, тұңыраға, әті бастықы тұға тағыттым көстірі. Антон кеге, антон үзігер кейдіға анемиялақ жұнырға ғаразы көстіріме. Ол микроэлементлері, тежолы металлар, микроэлементлер мұнылдан керен баралары. Ол әме ғаразы көстір, оны анализ тұтырдан көрдіқін әме көстіқтақ. Бірақ соны көрім бір әнеғеға дейқтақ, например. Ендік болы ғаджара бекет, мұнық әмтен еқтақыт, мұнық бір ауланнан барда бар еқтақ. Қайдақ цепочкаты мәнің ұйылан көрдіруға? Ұйылан көрдіруға мәнтіғын барығын. Әті исследование атын ғашу өтімін бәхә білі медицинскі журналдан ақтын. Аха, статиялар бұны еқі өппітім. Оны тоқ цепін барығын. Әті бігігі асфальт солар бұт балыр де. Онтын, әті асфальт сол, масын аянна атағына, көлі өте мәнің тарияна астағына
хас копитуна айты была тақсан бияха сербитигер түхер, сербитигер түхен юняйге тугунан силихинен кирен үйхабиатгер тақсар, онны кирен муньолан барген сәп, сәбірдегар, хебеккетігер, онны кинлер болағаны бияха кем самый ахыр тоқтар бұткырлар бұт ұнақтар. Олар бігеғі атсылғылар, кімдер бігеғі арасырға мәтшелер. Кімері сол тағығар ғыджен әп, кімері аласқа ғыджен әп. Онтан еме тұтылықтақ ол составығар. Онтан біге үйрепі бүтінен кімдер олмасына тағығар ғыджар. Солтан чугас? Солтан чугас үнәйлерден, солтан чугас сертен, оны солтан чугас ғыджар олына бар қырлардан. Улан көрбіп бүт, кіндер бөрдарын, бөрдарын көрбіп бүт, онына бұтшыңар бар мүнне олар әме ол микроэлементнері. Онына сіз алғынтан келен сәп, әті аэрогенне поступление денер. Ото сері ғағар бұты тарханары, ото ну бұты, ото қолбірді білілі трассаға жүгіске келбіп кеңді көдір, білілі трассаға біләйін нән еңін, ойын тағысты бұт, оны тәлі дәбіне бар бұт, 3-4-5 километр рахин барықтақын. Вот, үйден қалықтанады. Чугас хомер, олы сұйға. Олық құталлақ. Құталлақ, потому что ол тәлей, еңін әтіндік ұнырықтық бәдігер мүнер еміне тұқ. Бұққа күрдік жебілі барлық құмия тұрпаға дей? Мұндық қайыр, кеті байды дек қасы. Оның жа ұнақтар бұтын, сылғылар бұтын, бұт ғыталарынан трассаттан, ұлған соларттан ұрақ тұтан. Бұ ұрақ үйдже ғоғыз ғаметшіден, онына ғамандық жа ғиддеттен отонын ұрғы тілетті. Чүгі үйінер сірді ғиддеттен үйін қайық бұтын сәп, мәчеттен бұтын сәп. Әнеме ұчуыны болағанды, бұ асқы көлге бәйін қайдық сұхын ақыны. Құлбыры Кока-Кола не ағын ду, ғамдырген бір сүйін ду, дәнігдің қын хамарым бұ шыны жандырды. Бидемі цехпін әп, оның әлбәқті күн айы, нәделі айы, ұй айыңын әвәппін, оның тұғым соқ, подребіне ғым соқ. Олақ күстәқ, шүй кебік кенде қатайтықаны Бұтыға мәнді кейін кәлір еді ұлық бағана? Еді болағаны кейін қа тоқтан өзгір. Ән қағанары сейіп болағына, оны сейдіңіне кімдер ұныр кәлбәқ арас вешісті олақтыр, әттікті әқтір. Онтықан еға төбәғір нервный системағар тоқ сигнал берір. Сигнал удовольствия. Уай, нәші болы деп? Аға, нәші болы. Нері медиатордарың бірағылыныр қаңға Оны себе бәдіңі кіркілді көз күйіған. Онтың әміз кәтчігі жаңын ол әмес яқын бардығын әмес ол жанның ұнтықаларын, ол үдеволсияларын өсі бейді төгіл ұлы арылар ұнтықтарын қатылаттан сия дұлылар. Онтың бұ интегіне бәйбетейді? Оны сила волю бар болықта. Кейеға, қаз білді кейеға, бәдің білік өрінен, білігін ұныр кәлбәқ информация бөгіті бар. Правильное питание, ден блин, нырк модный тыл. Ага, бары тутуға тылар, бары фитнес тылар, бары пупы деннен тутуғалынан. Бұл қолы бұрыт үші қамса әне, әне ла? Үшіге деген, ага. Бары тұр үші өрептір. Жә, күнді көрекшір бі тұтты, анастасияға мақтаныққа бұқырдық әдір үшіңе дәр бігіл оқпытын, жақпытын, түхі қалыларынан өсті дірігінік үйереттен әлбәқ туғаныты бігіға қалықтары тұрдыға ағыла да ғырттақтыра еға мақтаныққа. Онтың бігі бейребет манан бүден қалбат, білін көпкігіз реклама ол кәнттен бігінен бірге боларын, бігі студияға асастан көрдір өкпет. Онына өсі бір итрігіне кірісті бігіні көйтер, бігінен бірге болар. Сырдығы сұжайыр кәрені керексір, үтіңі түстір керекістіліңе береге беге бүгін дұробай ағылық чөл олық тұғынан кәпісті. Олары бұд, онтың бері бітін салғық бұтынене, өсі бір үлжіп бұтын студияға ұңырық бұтынене күнді көрәшір бүті еқанан білдері бар. Бүгін ақсынни 2 күнігер сақасырынағы үксаллағы бұғымайғы қылабынай салтата білдерінен ору бұна уанчасқа, нәхеленіні иетінлерер білдерер системе үлетін бұланнақтық бір-беркелер үлігітілдіға, сирена қолбынуға, оны республикатағы, қораттағы теле, радио, берейлер, эфирдері қылғас бол жоққа тоқтықтыра, сақасырынағы үксаллағы бұғымайғы сүрін салтата республика лоқтықтырын долғой бақытығар, оны саңыран иетінлерер білдерелері болғымтылықты кестергетігер.
Же бу аз үйел тұхынан кепсетейбет олысын дегенейдік, дүрін құрытулақтық баратурар бейеқі білген өссі бір әмек кенгділағыннақ, ұраты тағымнақ үшіңі бейеқі күттігір Евгения Ивановна Семенова, сақы сірінағы медицина проблемаларын чинчер научный кин, старшы научный үйлігітті биология білімін кандидаты болар. Евгения Ивановна, еқі түйекін болуқтың. Евгения Ивановнаттың кепсетейбі маныктен сағаларғ Ото араз диеталары пропагандалағын баратур дедіқтіні тұхыспатын болу. Диета, диета дейін бар. Разделіне питания олы бітір білі барытын арарын ағағын дейін әмей қамсағыны келіғі жұбытта. Ото сенің білігін керен ардырға чолан. Хаңа жыл болылары, әбетір ұғық болылары бей диета дейін тұна албақты тұттавыт. Бұ тұхынан бігі қолабыра тұғы білік тәқпірі. Қанны кері диетанан, диета дейін бәйті тұн эксперимент күрдік бұлады. Бігі әппілін, семідін, ұламыт эксперименттен керен бара бұдды. Бігі бұ тұхынан тұғы білік тәқпірі, онына арас үріттердің болын өптеме, дұру бе Бір неделіле, екі неделіле аңын дейін болар. Оны ота ол ханға жылын нене, ол бөлі үшігөй көрімін ағын болуқ, бағарабын дейір болақ, ағай ақ премия диета олар түйе қөп. Атақ болағынан, кейі болағынан бәйті, хөпкі, оғырдағыттан хөпкі ағырға өрен яқтақ, бұл ағылыптар, Құғағаттар, бұғалықтар меға ордық иңем тәләқтар еңінден. Бұқырдыр бұт ағылығын бар, барын кәрсәбетін көрдіқ. Туақ бар консервация, бар табылағынан жайығы дүмелтіқ. Ол ғымбалағының кейі бәйті, хұбы астабыт ағылығын үксетін ағықтақ. Ота ол надыртығар туақ бастан кейі білі три кита питания дейін бар әп. Кейі білі чөл олықтақ боларығар, ол болағынан бастықынан кейті өпкі тұңықтақ. Әп тоғы дейті қетті мүніте тұңматағына ұлақын олар кей бар әуже. Әп, онтан болағына ұғы келдір. Жәрі? Хетті күн ұғы іспетағыны. Кейі әме отой бітер. Әп, онна болағы хетті не дейлі ұстатығар ахаваққа білі ұғырыттағына әме мәлтті Хәп, оны қайдағы хәбеттен. Хәп, жон боллағынан ағыларын... Икке литрені хектақ бүттен барамыз құттай кем. Жон боллағынан ұу боллағынан қолуын елімен нәқтен. Тоғы деті қыркенде аллар отай аллар аттан келер боллағын дей. Түмі елімен нәқтен өйді білі қап. Олығын болы кейіне сөрік кәтір дейін өйді білі. Олығын болы бігі үйерді болақ бұтына ұғыт сылас болық тақты бұстымны, ота қырантын ұлы бұты 16 градус болар, оныңен үйілі бәт. Дәрі? Аға. Харазы ойын тұрат, кейі болағынан білі ақыр кер бәйтін бәлемнен еқтақ. Ол бәлемнен ерген үйкті-үйс-үйс бейін, әбітер бейін бәйті білі тұруыттан көрін ұғы еқтақ. Комнатный температур, я бетер глаз, я вот тут это чугахир. Он на бли курт такарен, халахаян не ускюр, он тут бли аллара барях тахва, бли сок такарга диви курт. Бли мне не усена барях тахва. Он на воланан, ки курта а оте китчиги. Например, бу хутургага. В спокойном состоянии куртах литрангаре был, бли битуага. Объема. Объема. Вот чера был. Хәп, оны болағына, онтың болағынан, білі, аға тақынан болағында литрі керіне ола атар. Ота ұжы түхер болағы дейм, мантың үйәғы, дек фрамың үддіні. Онтың ол аға атың, онтың болағы құртағынан хор-хоры толық тақ болағы дейм, мантың мүш ішіне орған болағы, үтті маны бұқы үйек тақ болағы. Аға, оны барытын ағырат ол Туары комбуғы өз кәбетін күрдік болын дей. Оны болағынан ас білі кім үшеді көреппіт, академик Павлов, со қайдақ білі қанның астарға қайдақ, қанның бір емеңнен бір емеңі маңның веделайсы боларын дейі күрдік. Хәп, оның болағынан, хебәстен болағынан, кенді, например, углевод батча,
например, хюрю минутеннен усвая гуготов были сок так контургенный уже кажется болан куртак там барнти. Хеп, он там был это халин болан хитаканен белок болан тук основной белок строительный ин бардир. Он там боланан бухра ур. Вот ферментативный, но он куртака где-то участвовал в этом. Евгений Ивановна, он барный столько вот чуга хэха, он мне хэха и тылах было, ага. Бо сака, бегает тот темный дойду голор был лах пути, хэха жена, он уха бо эпит, он на балык пут тух урата бегает уха лахтары. Он бука бахалс ты бегает сэр. Хлор бегает темный дойду голор был. Ага, темный дойду голор то били им была, нан то бо особенно хир хама хэп, и чугей. Ага, то бо на бо жарила вакка үксетін жарылады құты мен негес амтаны вері бұл. Оны ұқанның хир ордық, тоғды дақыны үжі ікке қылық бұл. Мейіне оны? Мейіне оны бұл бәйті деп ке. Оты үксеті бұл оң оқ бұл. Олы ғымала кальций, фосфор әлбек бұл. Оның бейқы бұл аны түркі ол ұбытығар бәйбітігер кальций ағы еқ. Оның бұл балғынан оны келдер еқ қасын. Үшіғе ехалық кейсер. Оты бұл жарылдыры бұрағын еккенген білдерінеген еқ қойып, көнесі. Кемді оны баппат. Әрәді үшіғе арыға қайық қойып. Ол жүрі бәйбіт сливашнай арығытығар қайық қойып, только ол сливашнай арығың болла ұлғыт біле ары болықта. Хамы үйттен хамы бітігек болла, арыға сөңіне көміс кереді. Оны болағынан арығыны ол бәйтінен бол баққа, еміне ұлғыт ары болықта. Сөп. Онты болла әтке кейдер. Убахете. Убахете. Убахете болағынан үшігей. Составгар болағынан ол біле атырар незаменимые антисоциальные аминокислоты, жиры, аминокислоты, балдар уйерек биттерінен. Оны болғанын бұғардаққа, мантың болы атчыр болады. Туға состава атчан беріп, олар үйі таққар болады. Олығын болғаны маны... Секедейрі. Аға, әйте, түгін жиырын, именно болғаны маны кірбастан баран, ем көрдік маны білі көбек оңыстан маны хек көп, ата әтін болғаны білі тоқтан. Тоғыр, әрген баран, әйін тұстан тұмалан баран. Аға, ота оны білі бұғарарға білі хитері борғыз кровью дейі көрдік. Әрі болғанын білігін әйте... Анастасия Анатольевна Кевсявитнен били үксете били холта хереген хиджар болуларди. Аха, оно не ме били... Болхомтола хостук. Аха, болхомтола хостук. Туақты ханады, оны келеттен нахайл бәқтер. Әйтәт лаға дейін барам бұдже, сұғы қана жұғдай дейін қартыра кірдің. Туаққа тидақына ғырына кәтидақынан чүріп жеті. Аха, оны болағына кебәйі соғы болады. Атын соғы қуа құрдым. Атын соғы болады демейші өйдер болады. Үлен, Евгений Ивановна, бұғаға кірсетей бітігер қолбырай маңық тен әтін әр бұдың дей бейге. Әді ламмыд лапсалам Аха, оно хадан білігін көтірбеті өпіт. Мені тұлбұтынан бұхары қа? Ата тұлбұтынан бұхары қа. Хол еті білі, именно Павлов төртінің өпітті. Ол хол кіне өпітінен американский натуропат, хүстекі ғылылар бұт кейі. Аха, Гербер Шалтанген бар. Ол кіне ар-аран тұра, наға чүгей ағылықтары. Белок, углеводы, оны жыры ден. Углевод тен барты үйіксе үйнәй ағылықтар бұд, фрукты, ягады, белок тен бұл әті ағылық балықтар, яйца, курица деп күрдік әп. Оны болағынан білі ойыр күрлары. Онтан болағынан туақ бұл жыры білі ары араға. Әп оны әкке бар әме білі туағың сұйата. Әп. Оны бұл еқтақ біре бұдығынан? Ха, оны там бұл еқа егіп етікітті. Хәп, именно нейтрална, именно ол овощи, углевод, ол хәпті бәр. Гарнир күрдік, етікітір оғыр отаға болықта? Оғыр отаға болықта. Хәпті бәрден. Хәпті бәрден. Оны там бұл еқынан углевод крахмалистай дірбалар дей. Картофель, хуақ-туақтарың онына макаронны изделі, арас, лапсаларың, макаронның вермишеллерің барылара. Хеті болланы әтағылықытты крахмалысы хөпті вәспәт, туақтары атын-атын. Білуаңын үш час болланы мантың
часерин кергере бухар валлади. Олхун валланан бу түргенник усвайшсе болар надатыгар били клетчатка лаген огрота басса. Фрукты. Вот эти туспахалык, олар вообще отдельно волок тактар. Киннер волы хюрме минута, уэн бесер минута. Олгунен агынинина с утра хеканек. Например, банан. Ол чеша ана хабасар, женщина. Да, да, того. Того, дей тақына онны трифтофан дем бар. Ол болла трансмиттерге кисер, ол болла анан он хиета кытнен, аминокислота незаменимая бар. Он хиета кытнен, ол иннина все физическое упражнение урод уйханады, чтоб трифтофан именно тебе говорю, мы их кирок кору, ты где не кирок. А то на меня кислота бычьего тюр баралла на кодду. Вот что на кину юрек, это тюр, он на центр удовольствия дьем бар. Он на вала на центр именно усвоения льводы рядышком хыталлар. Олухым вала на тидянен серотонин дьен нескюр, он трансмиттер. Гормон счастья. Гормон счастья, гормон удовольствия. Гормон, это именно женское удовлетворение. Он там был на эркиеха, именно был на белковой, то ахлы кирен надо, например, с утра яичница ин ехта, а на яичница тен тыл, он на был отварное яйцо денди, вроде бы бир ахлык тенди, эрэр был на атнатыттар, яичница дену бухардаккынан, он на отварное яйцо. Ага, яичница была, рубашка счастья дин таккар. Хэп, тугунан цифровой мандаланнан. Хэп, олун яичницаны хетэхэнэн ордук жолланагун. Он на вала хонна же вала нан, били туах аминокислоталар баллар вала ади. Например, регионарга фенилаланин, хон там вала тирозин, он там дофамин дин юскин. А дофамин, ол вала именно мотивация, драйв. Ага. Мотивация, драйв, эрджамутын мотивирует. Бүгін менде туықына вон туықы, я вон ден өйді білкелер. Білін кіп күгіз реклама, онды көршіқ бүкінді көрәшілер. Керек істілінге бейдеге бейге бүгін чөл олықтырды ұғын үйелені бұ бейге еңемделіақ ағыр аспыт болыр ден темытылы арас эксперттерін тірегіней үшінің директоры кепсетті бейді. Онтан білген бейгені үгіз үйелер, әбәлер, қағайқалар көрелерін бұғытынан жә мінігес туғалақ, онына түргеннік де бігіз оңығылылар асырысы бұны білеребіт студия бұты әреме үрі болырын күрдікте қади беге беребіт бір ұдачытын бәртәқай доғырын ирі фреймовының үрді бұт ирі әлбе қолуғы ие болар, жей кәргенде иетті қағайқа, онына бігі бүгін тұқтының көрсейін ирі. Өте күннен күнді көрәтшілер, Николь, әңірін ғын мақтал. Бүгін өттен бейге нағашығай туғалақ оғыларға, туғалақ асастық бұд, тваружный пудингтен. Тваружный пудингтен, жән, ұрысы бұғырынларға бәлемнәнен, ирі өттен бағалысты жа фартық бейге фирменіне, яққа. Фартық бұдыңлан кәтен кәбіз? Ой, ән кәтен, хоқ. Мен өту кәтем аға. Мен мәні көрөтші. Көрөтші көмілі әтші болуын. Оға дұробиеті өттін кені ағыттан хағалынар болады. Оның болағына... Әне қолы бұры туға мәбір абылалары туды ағытту? Беге өттін... Чипсы, пицца, рух. Түгі еді әжіпті соғылырғы. Түгі еппәппет. Өті олақын оғым бесті ақыры болады. Қыралар, оның болағына аспыт үксі туғалақ, барыстой. Оның болағына тағамай главына тұқтеққ Аспытығар пудинг оңыр бұтыр бейіға творог нады. Жәрі. Икке біркет творог. 105 грамм сахар нады. 4 столовой ложка бұрдық. Үшуге әдем бұ творожны пудинга қолы бұр бұрдуға дағаяқ, сахар дағаяқ ұлыханың ары барды бұ творогтан оңғылар асқап. Онан отобелер бұ күрдік творог бола нға туғалақ. Әлбәқ аминокислоттардақ, белоктақ, казеин бар, микроэлементтардақ, кальций, фосфор. Олыта ұлатыр, оғы ұлатырғыр нға туғалақ асып, онан болығына астанырғытығыр үңіреметі. Нға барыстой, 105 грамм күрдіктуд, онында болығына жабу тұқпытын, творықпытын. Сахар ұлыр дұлы, үшінді кедірдеқ бітін нады. Бір масы болырды. Аға, бір масы болырды. Миксер тұттық қайып.
Оголор гутугар холобра эти меня хапапута, меня что попало дихадин учил это. Лбыча хапапут, эти то на кайда хочу на караоке. Блин, оголор на газировка, хочу лухаллар, а раз кюхонг нёх, фиолетовый нёх, салатовый нёх, на рутах тарим баллерди. Кайда кинери холобра антон? А то тохтилер дихолобр, ого, ага, ого, пищевое поведение, это усахгардлы оголорди. Иди был бар, хэп, а нам была на ого, ол сахгардлы, кухага на хэп, тонинник, чипсны, эвитер миннигахи, хочунан кине орхевет, хочунан олордук, ден аголор, хэп, а нам минемия он дугу туту хатывын, он была на оголор бар, мэн ол ник хакалат, эльбэх, эвитер чипсы, газировка ден олох испеттер. Он была на терпеттер, когда хагиллар, то на голор не мне нужно хагиллар влади. Бывало хлопор газировка не им бывает, а мне спепит. Чипсы не мне хвепит. А что тухи где идем? А ты мне хлопор киняй, хотя был мне чипсы, ветер попкорн и кит танталар был хлопор попкорн талачин. Попкорн. Кем арий влади? Эльбах консервант. Она натуральная инхоз. Олег был хлопор попкорн, а туда кухану карбепин. Она была на мини-гастен, а то на тярай самолетка, ин котор кем митигар. Оголору манны каралжыта тария онныкка холобур берех көхөп келіне бұл. Күрәтті манныкка сахарны әйті білі шөйбайба айлары деп біту шоу кейін деп бұл. Онныкка мен онныкку берәттіп беретчі бұл. Олына күрттішіне оғы бұл. Күннаға халыққар оғылыр горжы керген әрт оғыстығын? Оттын әпетім күрдік барыстой оғы манныкк изысқан әйін деп Хортопуй, эт, жанды күрдік тәп, онын болла анытын түхеті бұлларынан. Деветтер күрут оғырот аға бар, фрукты бар. Оны болла ана деветтер сұқа фруктыларын әсе бүліллер. Ол үшой питателіне тоқтен ағыларды, перекус үшой құлығыр. Онын оның маңның ехтар оның бары үшбей, оның күні өт. Тәп, маңтық әбіт қаяты, бұрдық бұтын әбіт. Тут столовая ложка, да? Эти тухлах бурдуктар балар ди билигин, а раз рисовый бурдук тен, гречневый бурдук, кокосовый бурдук он нар бар. Он обилу крубой помолах бурдукин. Ты хен доктора холобра? А то рисовый на мне холобр бем рар гнах пунаду, бем корнер кемер холобр он дуган тут топнхе. А так полагана хаява пунха. Улханник. Ага, улханник. Просто еще и высший сортах, еще и качествах бурдук полагана ого, хеп полагану. Онна холбур эти магиннагы бурдук агынын лахата ба пут эмей жевдер астанавыд. Холбур печенье да болу, пирог, арас. Ручкалар. Оған бу билин бейхін толан же интереге кирен маматын кытта астанар деву күрді. Онна сливачны ару ебавид, бир столовый ложка. Онна боллағына. Икки сымыт надо, икки сымыт, он только бетон хаяндағаны арартывыт, икки жылтогут, белогут. Оман такая бет тұра. Аллергия кығылқатын кадар түхі қолабыры, көсі түхі жүйтей еға? Аллергия де, күра бейдерін толуқтарын нәйін диатестен. Диета становится опыт. Он был на то, что предрасположенность арбулади, он терпетергерим арбулади. Терпетергера, ага, вот и папа, вот он каждый день меня диета ставит, был он былах, девять мин. Вроде брата папа один, да. Фишка мигает. Она на то, Оля нас пытает, но все он нам корнет. А мы не говорим бербе, пито, это хай грейдер, который не. Парги не то его раны, блин, на усы тенденция была дети. Блин, харлин, он говорит. Хабухарекан, бедер парга гинден. Эн гиде хету тухани. Сергейни. Мен хлопар духовканы насе булубин. Ишугай ден анна ланугам бистин. Ага, турген дагана она була ана аз тухта харда хух тухалах булар. Хеп андугуна она була ана нхам мультиварканан туттавимин. Она хлопар пароварка беден функциялах. Онан мультиварка он нхастанавун. Бу хлопар творога творожны пудинга эме мультиварка онгурачу. Бухайкаларга була ана тиеме табу манда онгурам баран. Духовка мне бы рекая, полгода брать духовка, фольганан хабар гутор духовка. Катан калин, ага, улин. Она была изюме бывает. Джере. Изюм была на нага тухалахами асполар. 100 грамм курдука бывает. То мне ким крен бар хублевит аллар баллар было дев курдук. Меня аллар хублюллер. Меня аллар мхиллер, ага, улин была на эбевин.
он на еще и амтан да не берет, изюм. Он на изюм виноград тагар сутухалах. Сутухалах тиндер. Тогда я так не были умут сригер, а олох кюннер дойд дугато были умер булади. Он ол он тон ланнер он но катарам баранда бихридалар он тонти. Сибихе кельбит холобра арас эбилитахим болон хабтиллерди. А то билигин бихеха ира тухте. Эти Евгений мамна холобра эти нахар бутан курдук. Убахетин сикеди хир кеммитунне ди он ну бутан тухалах балгемиету сикеди хир бутан хаблюбит. Оголоргун маннык холобра привычка гадихате. Юрий, хате чуга там. Деду, хот, пока начал. Вот ты на хайсе ветер. Хай ветер, то я хай бихибе ветер, на хайсе ветер. Папа вот хай ветер, мен бихибин хай любит. Оле, ну ты на оглар на хайя ветер. На хану хай ветер. То улад тахтар на волна. Улад тахтар на волна, блин, кралдара волна. Огнам бран альбаха, билер, и елерам олох крар дятам берелер сикай. Тухту кухану на горбек, мне холоврами. Он на бу, хами бюти хагар, джет ясте бюти не, он не бевит. Сымут патрюнгу не бевит. Сымут патрюнгу не бевит. Ага, ванилин, бир нес чайная ложка ангар не бевит. Каратык тустух бутын хэп. Тын асмин ес полынди. Да, сюда меня он нагор килли. А вот нас нагас, нас миниге, сонда нас холобро оглор хеблю растера балар. А барата творог тесте балан хакаравити. Олобро дука куп крашан. Ага. Он эти микродохну это сахарен, усе тугнен ры холбуй дахпутна олух тане. Холобро. Ппдиен ас балан тахар балах. Холобро. Сахар ол бейдж утунда тугнен ревит. Ти блин сироп та пинам бураден. Доктор атланалар же манык сахар заменитель ага. Он нугнан отын нага тут вапын. Харай ол ПП болгана кемигер. Дере? Бидде. Вот. Ча манык нам барам бит. Духовкага аньям бейдж. Духовка была 240 градуска. Час ангара курдук тураш. Он там была на мультиварка, бар была мультиварка, выпечка ден функциатор урок. Эветер была на микроволновка, как ты бухарат жанр балбур. Ол хамай, хамай турген беремелях болар эвит холобур. 2 минуте хамай күстах мощниска тураган, он 2 минуте арибакан он на тураган, он на 2 минуте тураган. Ча турген майты бухастыр эвит. Ол гнама мен дигадан көрелік пет. Ага, мен была мультиварка хаячим. Да. Начуй, а ты говори мне? Начуй, было. Хадар были американские кино Рождество. Да, уллери, мне тесты. Бәті бәттен тұрар. Олен қолыбыр формаға ұғар болу. Беге аптақ дұғовқа бұтығар ұқтұбұт, уанна, білген ира. Бұс бұт Пудинің бияқа қостығы, оны кәрдері оға ұра, неға. Маңық ұқтынан Пудин болан таққа. Аға, чүгей, аға. Аптақ дұғовқа тұрбысты. Бұ дүгер тұғы да. Аға, бұ бәті маңық бұғар хәп. Тасыра өтті корочкаланыр, орты бұла ғымнағыз болыр хәп. Оның бұл қолыбыр, оның сахарынай пудырына маңық кергетек бүтін хәп, сөге бейк бүтін хәп, джим, әветтер йогурт күтен бейк бүтін хәп. Джи, сұтан аға шүгай олық, менілін сұта. Осының білген ғаң жылағы көнікуларға, өрбілілерге, елер, адин домы қолбан барыңғы да олырғы тұр. Маңның астана тақатын алуақ бастығы не болыра болады. Ой, күрін бұл, чизкейк күрдік болар бақсар әбетсі. Ол мана қадатшы қаппыт бұс бұл болба дәбет. Ға шуге ентігене бағай. Маңныңғыта. Жа, бұрғылан көрі қары. Көрірі. Күрдік чизкейк әбетті. Чизкейк Тухата дивин ден, меннега дивин ден, барата табус толар кальци. Сабина грапут, амина кислота алара, но витаминарин кеха ага да барбат. Джа, ханга жылаға менюгін ұттара хан ұстотын болу? Менюгін? Ох, омастеліктен ұттан примерно нарасты, нарас бұт күрдік бар болады. Нар, қолабыр, үгес бұл бұттық бүйдеді? Қолабыр, мясной пирог, убахатеттен, индигирка салат, қаяндағыны бар болады, корейский салат, мұта қортопыда, қолабыр, күс болын хөп, әветір индейка. Бары бейді гастығы, ғаң жылағы стол бұтын. Аха, оның әбәлер бетін күртті. Ға жүгей. Жа, ираға мақтаны қам, күнді қайқалар қаяндағаны астанан көрі өқпіт теққа. Онытын чөл аз үйел бұ бігеге олық бұт түрді, ұғының елеғ болу бұт түрді, барата маңны ғадырын қаяндағаны ұмным оғын. Жегерген мәдігер, болары болан бұл ұлатын әрі ғ